أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه، على ما نوى به شيخنا. الفاتحة. الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين. وقال رضي الله عنه. Adapun harta yang zon, yang 75% hati kita menyangka akan haramnya barang tersebut, maka yaitu misalnya harta yang 75% kita sangka haram ialah seperti harta raja yang zalim, yang tiada adil, maka hartanya itu biasanya dapat daripada mencukai, maambil bepepaksaan akan orang Islam, atau yang ghalib, yang biasanya hartanya raja-raja itu didapat dari menzalim akan orang, menyakiti, mendustai, memanipulasi, atau menzalim akan rakyatnya. Nah, jadi ini harta yang halal dan harta yang haram. Maka harta-harta yang halal itu yang kita makan, sekalipun banyak. Dan harta-harta yang haram itu kita jangan makan, walaupun sedikit. Jadi ada harta sekawah halal, ada harta sepiring haram, mana yang ikam makan? Ya, yang sekawah pasti. Nah, Syekh Abdul Samad Palembang yang mengarang kitab ini, beliau mengambil daripada ulama-ulama yang mu'tabar, bahwasanya beliau menasehati kepada para pejabat-pejabat negara dan pejabat-pejabat pemerintah. Mereka-mereka itu hendaklah jangan zalim dan adil, agar satu negara, satu kampung turun rahmatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi diawali dari tujuan, diawali daripada niat. Innamal a'mal binniyat. Sudah kita beberapa minggu memberikan penyampaian bahwa kaya bukanlah mulia, miskin bukanlah hina, dipuji bukanlah terhormat, dihina bukanlah rendah. Apabila kita berpendapat kaya lebih hebat, miskin itu hina, akhirnya kita cari kekayaan. Jadi apa aja nang kita gawi pasti handak maunting sugih. Kalau kita menganggap pujian itu lebih bagus daripada hinaan, pasti nang kita lakukan pasti handak minta dipuji, handak minta disanjung. Nah, sudah kita sama-sama berniat dan menyadari bahwa tujuan kita adalah ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita sekarang kada lagi memperdulikan masalah sugih ataupun miskin. Karena sugih dan miskin itu sesuatu yang kada harus dipermasalahkan. Tetap becari, tetap bedagang, tetap di kantor, tetap melakukan sesuatu bisnis dan usaha, tetapi dia telah punya hati yang tarang, bukan sugih yang dicari. Kerja sugih, alhamdulillah. Tapi yang bikin dia senang bukan sugihnya, ridha Allah ada di sugih itu. Seandainya dia gagal, dan memang kada semua orang yang berusaha jadi sugih, itu pasti ada nang kada berhasil, ada nang kada dapat. Nah, dia mampu menerima semua itu, mampu, insya Allah mampu. Kada pusang, kada gelisah, kada sakit hati. Kenapa? Biarkan miskin datang, tapi ridha Allah yang dituju tetap didapat. Jadi kadada istilah gagal, kadada istilah kada berhasil. Ya kenapa? Karena dia menuju ridhanya Allah. Kalau dia menuju sugih, kalau miskin datang, ada istilah gagal. Kalau dia menuju ridha Allah, mau disugih, mau dimiskin, insya Allah dia bisa menerima semua itu. Maka dari karena itu, raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasula. Nah, kaitu jua dipuji di, nggak ada kita lagi mempermasalahkan pujian. Berpakaian yang rapi bukan karena ingin dipuji, ingin ridha Allah. Orang memuji ya silahkan, orang kada memuji ya kada masalah. Nggak lagi dipermasalahkan pujian, nggak lagi ditakuti itu hinaan. Tapi tetap pakaian rapi, baju yang bagus, tetap. Tapi bukan pujian yang dicari, bukan pula hinaan yang ditakuti. Enggak itu lagi masalahnya. Yang dicari sekarang ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau orang berpakaian mencari ridha Allah, tentunya bagi laki-laki menutup aurat, bagi perempuan menutup aurat. Mau dipuji orang, mau dihina orang, nomor kada benomor. Nomor kada benomor. Artinya kada perlu dibuat-buat dalam nomor. Yang dicari sekarang ridhanya Allah. Asal aurat tertutup berarti di situ ridha Allah. Ya orang memuji, ya udah. Kalau orang menghina, ya enggak, dia sanggup menerima hinaan dan celaan dengan pakaian yang dipakainya. Kenapa? Karena dia enggak mempermasalahkan itu. Nah, maka dari karena itu, ulama, masyarakat, pejabat negara, semua punya niat yang harus mencari ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi sekolah, kemudian lagi SMP, SMU kah sekarang sambatannya, kemudian kuliah, dapat tital, masuk kerjaan, apa yang dicari? Ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bagaimana ridha Allah didapat? Gunakan ilmu yang ada. Untuk siapa? Untuk orang. Karena ilmu itu kita dapat dari Allah, maka kita gunakan untuk hamba-hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seandainya hati kita tergoda dengan kenyamanan dunia, lalu handak sugih, begawi, mengumpulakan harta pokoknya, handak nyaman, handak sugih. Hah? Pokoknya jaka bejualan tu larang andak barang harganya supaya kena kacakan ujungan gonol. Dan jaka begawi tu pokoknya mun kada duit kada nolong, mun kada duit kada hakun menggawi, pokoknya harus ada duit. Bila ada duit lancar urusan, adul tadi pang. Ada duit urusan licin. Itu kapala longor ngarannya. Nah, apabila itu dia tergoda akhirnya mencari kekayaan, seberapa gerang kekayaan dengan seandainya kita banding hadiah Tuhan surga dan isinya? Seapa gerang? Kekayaan yang paling kaya sekalipun diberikan oleh Allah. Duit kita kadada nang kawa menandinginya misalnya. Harta kita kadada nang kawa menandinginya. Permata, emas, dan segala macam kadada nang kawa menandinginya. Tapi dibanding surga, seapa? Seapa? Maka dengan niat ridha Allah, Lalu menolongi orang. Ya orang membari, alhamdulillah, kada-kada. Tuh surga mahadangi sudah. Di dalam surga tuh macam-macam nikmat, bidadari gin ada. Maka batilanjang semuanyaan sudah bidadarinya. Nah, oleh karena niat yang betul, insya Allah. Insya Allah, yang dicari ridhonya Allah, bukannya ridho manusia, bukan kenyamanan pribadi. Semua sama-sama mencari ridho Allah. Ulamanya cari ridho Allah, rakyatnya cari ridho Allah, pejabatnya cari ridho Allah. Tapi bila ini nggak bisa dimiliki, akhirnya maaf-maaf, ulama kada menuju ridho Allah, rakyat kada menuju ridho Allah, pejabat kada menuju ridho Allah. Akhirnya lalu tertulis di dalam kitab, raja yang zalim dan kada adil itu biasanya hartanya adalah haram lebih banyak daripada halal. Harta maambil duit rakyat, harta korupsi, harta apa? Pi, pi itu apa ya? Komisi. Nah, komisi. Kalau nya normal-normal aja kan kurang lebih ini, ya udah. Dan mungkin manusia semua mengerti mana halal, mana haram. Beolah misalnya KTP, bayarannya misalnya 50.000, ya udah, harga kertas, mesin, listrik yang normal, sesuai dengan kenyataan. Ini misalnya beolah KTP sejuta, kan dicekeknya, tapi kadada di Banjarmasin, kadada. Kan orangnya mendangar ilmu berataan. Nah, kalau seandainya ada, lalu hartanya tadi itu nukar kena bangunan, semen, batu, kawat, lain sebagainya, harusnya 3 M, notanya 10 M. Jadi bujung berapa tuh? 7 M. Bangunakan ke rumah, makai mobil mewah. Nang paling larang harta mobil. Nah, dengan harta korupsi tadi. Nah, lalu si urang ini, urang ini membari kita duit. Nah, ini parlu dicurigai nih. Ini parlu dicurigai. Ini nang ngalih kadang-kadang. Iya kah? Karena mereka dengan tidak betul dunianya aja sudah, mun ketahuan tangkap urang. Jangan akhirat, dunianya aja apa, KPK lah. Nah, KPK kapok tuh, Bang. Dunianya aja sudah madakan salah, apalagi akhirat. Nah, artinya dari kitab ini kita berniat, berusaha dan berencana untuk mudah-mudahan kita masyarakat, kita ulama mendoakan pejabat-pejabat ini, mereka semua orang-orang yang saleh, setidak-tidaknya mereka mengamalkan adil. Mereka itu digaji dengan gaji yang sederhana. Tapi bubuhan pejabat kita di Banjarmasin ni nya kada maunting gaji, urang belajar, nuntut ilmu sudah. Inya kada maunting gaji, ujar inya, "Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin." Raja yang adil, yang benar-benar melaksanakan perintah Allah, itu nanti diandak Tuhan di akhirat di VVIP. Di bawah naungan yang tidak ada naungan kecuali naungan Allah. Tidak ada kasih sayang yang luar biasa, yang khusus kecuali kasih sayang Allah. Nah, jadi yang jadi RT teruskan RT-nya, yang jadi RW teruskan RW-nya, yang jadi lurah teruskan lurahnya, yang jadi di atas lurah napa ya? Nah, kupiah sidin. Kupiah sidin dulu. Di atas lurah tuh ada kupiah. Camat, di atas camat, wali kota lah. Nah, wali kota semua. Masing-masing ada tugas. Nah, soal gaji itu udah ada yang ngatur. Udah ada yang ngatur. Nah, artinya seseorang harus sadar bahwa gaji RT misalnya 500 ribu sebulan. Artinya bukan gajinya yang dipikirkan, tapi kalau sudah punya niat ridha Allah, digaji 200 gin tatawa. Karena apa? Karena nggak ada meunting harta, nggak meunting nilai uang. Enggak, enggak. Digaji 200 ribu sebulan terus, tapi no, nang ngaran rukun tetangga, tugasnya apa-apa. RW rukun apa warga lah. Nah, tugasnya napa-napa. Lurah tugasnya napa-napa. Ini masing-masing punya tugas. Tugas ini nanti dapat ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi rami, rami, rami tadi pang. Ya kalo, jangan sampai kalau sudah banyak nang kada mencari ridha Allah, mencari sugih. Nah, ini nih, maka betanding pulang. Jadi nang ini hartanya 15 buah mobil, nang ini merasa kalah, nukar pulang 16 buah. Nang ini pulang merasa kalah, rumahnya tingkat tiga, ulah pulang tingkat empat. Nah, maka bebinian-bebinian katuju lawan kesugihan jua pulang. Ih, maka bilanya urang tu lalakian sugih dileleknya, entah kana nang miskin disepaknya. Tapi kadada di Banjarmasin ni, kadada, kadada. Kadada urang belajar berataan. Tahu sugih miskin tu kada harus dimuliakan dan kada harus dihina. Orang sugih kada dimuliakan karena sugihnya, orang miskin kada harus dihina karena miskinnya. Bukan. Bisa jadi orang miskin menurut Allah mulia daripada orang sugih. Bisa jadi orang sugih lebih mulia daripada orang miskin menurut Allah, tapi bukan karena sugih dan miskinnya. Bukan. Orang sugih penyembahyang, orang miskin kada penyembahyang, ya mulia orang sugih dengan penyembahyangnya. Kalau orang miskin penyembahyang, orang sugih kada, ya mulia orang miskin dengan penyembahyangnya, bukan dengan miskinnya. Artinya bukan itu yang jadi penilaian. Maka kita ni bilanya kalaparan tu kada tahan. Aneh jua. Padahal lah bila lapar tu kada tentu garing jua. Contohnya puasa. Ada nang talayur anu sahur, alaram dimatii. Lalu kada bangun ai sahur. Puasa salajur. Magrib hidup ai. Kada mati kada. Gagah aja. Kawa aja jadi imam. Baca Quran kawa, kalu pang raum kada jua. Seharian tu kasing makanan. Maka begawi jua, apa nang digawi apa, kada pina raum kada. Kenapa takutan miskin? Kenapa? Sama aja. Jangan takutan, garing jua, obati, duitnya kadada, beranai. Apa ngalihnya? Tuhan kada mewajibakan maobati mun kadada duitnya. Bebangat garingnya jar. Sandang ai. Baduitnya dada. Kayapa lagi? Handak bepadah lawan keluarga, kada mau jua keluarga membantu. Mati jar, bisa ai nang hidup mematak, kada usah ikam mikirakan. Urang mati mikirakan, baapa jua urang mati mikirakan, kada mati ngarannya. Hah? Ini yang ingin kita tanamkan di diri kita masing-masing. Ya memang, itulah manusia secara umum, ya ada nang tahan, ada nang kada. Untuk mendapat ridha Allah nitu memang luar biasa. Oh, ulun ni guru ai jar, untuk mendapat ridha Allah itu ya ngalih ai. Asal bujur ja nah handak ridha Allah, insya Allah miskin kah sugih kah tahan hidup, asal bujur. Dipuji kah dihina kah tahan hidup, asal nang dicari ridha Allah. Nah, jadi bubuhan pejabat-pejabat dari mulai apa, pemimpinnya, anak buahnya, seberataan masing-masing bertugas, tuntung bulik. Gawian bantu ini, bantu itu. Nang mikirakan jalanan, jalanan dipikirakan. Siang malam mikirakan jalanan dah kasian. Tapi sagan masyarakat supaya bajalan nyaman, kada macet, kada sakit. Nah, nang mikirakan sungai, sungai dipikirakan. Pokoknya mikirakan aja kayapa caranya. Bahkan kalau bisa duit seronganan nang keluar. Duit pribadi nang keluar. Ya julun contoh aja pengulu toh. Ini pengulu kan pejabat jua ngarannya. Pejabat jua, P 4 apa tuh? Nah, pencatat, penapa, macam-macam lah P-nya ampat buting tuh mintu nah. Kada tapi tahu jua. Datang urang benikahan ke rumah misalnya nih, misalnya, atau datang urang benikahan ke kantor. Nah, jadi ada urang nih datang benikahan ke kantor, pupuan atau seronganan, nukar nasi kuning. Ma guru jar, duitnya kadada jua. Ai dah nah, kada usah nasi, untuk. Berapa? Halo, Pak, saya mau nikah di kantor, Pak. Ya, berapa rombongan? Dua buah mobil, Pak. Isinya berapa? Bujur jua dua buah mobil, sekalinya beduaan ja. Isinya berapa? Ih. Oh, kira-kira apa? Lima lima 10 orang. Oh, udah siap. Nah, jam berapa? Jam ini. Oh, datang ke kantor. Banyu teh siap. Wadai untuk siap. Acara dilaksanakan. Tuntung benikahan, ujar pengulu, "Yo, kita minuman dulu." Pengulunya kada mikirakan amplop, nang dipikirakan sidin ni meminumi lawan memakani untuk. Kenapa? Sidin handak ridha Allah, sidin kada handak apa-apa. Dibari urang, syukur, terima sidin kan. "Oh, jangan, jangan, jangan," jar. Dikit. Mun banyak, ada jua. Anu, maka minta pang ya bila amplopnya gonol tuh. "Ikhlas haja kah?" jar. Wah, betakun pulang. "Ikhlas haja kah?" jar. Mau kada mau urang ikhlas kah kada lagi nang ngaran, ngaran gin mau kada mau. "Ikhlas haja kah?" jar. Kada usah. Mbah dikit, "Jangan, jangan, jangan." Mbahnya banyak, "Ikhlas haja kah?" jar. Ini jangan terpaksa lah jar. Pulang. Jangan juhut sama sekali. Han. Coba ikam bejejalanan, tu nah bejejalanan, melihat tak? Asal bejejalanan. Nah, iya kah? Atau bahari di rumah lo nikah nu julungi banyu kah apa kah, biar nang wawadaian, biar banyu nang secangkir ja, yang penting kada usah, yang penting urang menikah ditulungi, karena ini mahalalakan nang haram. Kalau urang halabiu maharamakan nang halal. Ya ayam diharamakan sidin mamacah intalu. Jadi ngarannya maharamakan nang halal. Ayam tu halal diharamakan sidin. Jaka kada diharamakan sidin kada mamacah intalu. Lambat loadingnya. Pangulu ni mahalalakan nang haram. Berapa kali urang betutui sidin dapat pahalanya. Abujuran. Sidin pembuka lawang. Jaka kada sidin menikahakan, kada jadi, kada halal. Nah, berapa kali pengantin tu betutui, sidin dapat anu transfer dari pengantin tadi, anu fee-nya, fee-nya, nah, komisinya jar sidin. Nah, dapat. Jadi makin rancak urang betutui, 70 Yahudi mati nih. Seitu sidin dapat. Nah, kena beranak jadi anak soleh, sidin dapat andil. Nah, itu aja jar sidin, pahala nitu aja gonol banar sudah. Amplop ni siapa dah? Siapa? Hah? Tu misal, ulun yakin. Artinya buhan Banjar pasti kaya itu. Udah gagampangan sidin ai. Harus, artinya semampu sorang melayani, sedapat sorang melayani. Melayani bukan minta layani. Nah, amunnya sudah sugih tabagus pada miskin, nah ni nang ngalih ham. Ngalih ham. Ngalih ai dah. Pendapat sudah tabagus sugih pada miskin. Lalu becari sugih ai berataan nah. Mikiraan sugih ja nih. Pokok kayapa betuyuk duit. Duit tu betuyuk, angka nolnya betambah. Itu jadi utak di pikiran. Han. Insya Allah. Sayyidina Umar bin Al-Khattab radhiyallahu an yang bergelar pertama Amirul Mukminin, rajanya, pemimpinnya orang beriman. Rakyatnya sendiri kadang-kadang kada kenal dengan rajanya. Ya memang, TV kada tapi ada bahari, handphone kadada jua. Jaka ada BBM, katahu jua digambar muha Sayyidina Umar. Beliau angkat makanan untuk berikan kepada fakir miskin. Masya Allah. Beliau bantu orang yang melahirkan. Sampai nang melahirakan tu bepender, bunyinya Umar nih jadi pemimpin, mengetahui ja kada, memperhatikan ja kada, hinip ja sidin. Kada tahu nang menolong ni Sayyidina Umar. Diam. Bila malam sidin maungut, mikirakan, "Ya Allah, apalagi nang ulun lakuakan sebagai hamba Pian? Ulun ditugasakan Pian untuk melakukan apalagi nang harus ulun lakuakan. Bila ulun tasalah, ampuni ulun. Bila kurang, bimbing ulun." Malam siang mikirakan Sayyidina Umar yang dijamin oleh Allah, oleh Rasulullah, surga. Kaya itu beliau. Nah, jadi mudah-mudahan paling kada Banjarmasin nih jadi imam untuk membantu dan menolongi pintangan pejabatnya. Nah, begitu juga ulamanya, begitu juga rakyatnya. Alhamdulillah, kita punya sesuatu yang luar biasa, yang fakta yang bicara, fakta yang bicara. Pemadam itu ikam kulihat dasar. Di mana api disasahnya. Tuntung bulikan. Kada tahu kisah nih. Nukar minyak berapa duitnya, kada tahu. Set, nah, semprot, pajah bulikan. Kalu pang maharap, mun ada mbari banyu, minum, ada mbari wadai, makan, kadada, bulikan. Sampai kena ke suatu tempat, tatawaan. Nyawa tadi lah jana tejurungkup. Nang sikung pulang, "Unda lucu lagi nya," ujar, bejalan di atas atap, teberusuk, haras sekalinya masuk ke kamar acil. Jadi macam-macam kisah. Padahal uyuh tadi, uyuh. Mano menyemprot api. Loco-loco timbul tatawaan nya. "Unda loco lagi nya," jar. "Hara unda kada mengira sama sekali nya," jar. "Mbah minta rokon lah," jar. "Makasih boy lah," jar. Sekalinya jar bubuhannya madahakan, "Itu guru Juhdi," jar. Nah. Han, loco, padahal uyuhnya, ya Allah, awak ni bepeceran lah. Kada gegampangan habis banyu. Andak ai selang kepeceran situ semprotakan ai, kada tahu di mesin lagi. Kada gegampangan jar api culas. Ih, peceran disemprotakan, kada kawa behinak api. Ada satu, kita kada sebut provinsinya, datang ke Banjarmasin. Dia kagum. Orang Banjarmasin sosialnya tinggi, jiwa menolongnya itu tinggi, kan? Oh, kalau di kampung kami, ujar mereka-mereka itu, bah kada berangkat tu pang pemadam mun kada berapa anggarannya dulu. Sawat dulu api itu menjalar rumah tuan guru, menjalar masigit, hanyar berangkat. Ah, Banjar kada, cobai ja, ada ja kukus hirang, pantau ja buhannya. Kada tahu nang acil nyucul ban. Kada gampangan. Saling tulung menolong, maka tuntung bulikan kasihan. Atau dikisah. Pambabanyaknya pemadam di Banjarmasin. Kalah akhirat. Nah, ayo kada gegampangan. Dengan ketulusannya nang kaya itu kasian talah. Mana ada nang menghargai? Malah ada nang maambil kesempatan beratas namakan pemadam, minta sumbangan, minta, kayaknya mana ada jadi pemadam. Hilang duitnya. Kesian. Itu fakta, kada nang maada-ada kok. Artinya jiwa kita harusnya kaya itu nah. Nang menolong, membantu, dah kada usah mikirakan napa-napa, tolong bantu sudah ai. Urang pakir tolongi, orang miskin tolongi sudah ai. Karena api satu masalah, pakir satu masalah, miskin satu masalah, jalan satu masalah, sungai satu masalah, ha? Utan satu masalah. Semua masalah sama dengan memajahi api. Itu fakta. Dan adanya alhamdulillah di Kalimantan. Dasar api kam cungul sedikit aja sembunyi langsungnya. Dikurubuti pemadam, jaminnya. Han, ada nang pakai tosa membawa mesin nih. Masih untung tosa bakandaraan. Mesin pemadam di paha, selang naga di gulu. Ayo, selang semprotan di muka, nah bedua. Oh, kada tahu di muha. Nang didatangi banyu, andak, kena ka kau. Masya Allah. Bulik beurut. Mesin pemadam di paha kada gagampangan. Handak nukar mobil, duitnya dada. Tapi handak jua menolongi urang. Masya Allah. Han kada gagampangan. Unda tadi nyoloco mananya jar, pedeng tecabur, uma acil guring tekajut. Untung unda baatribut bebaju pemadam jar. Jadi tadi dikira acil maling. Maka acil model kaya senyum jua jar. Iih. Rezeki nyawa ja acil. Guring sidin betilanjang. Gugur. Kan acil, kijil jua acil. Kada usah nyemprot api ja acil, semprot nang ada gin dulu. Nah, iya kah? Jadi lalu ceritanya dulu, Masjid Jami ini nang kita sembahyangi, nang kita adakan majelis taklim nih, ini dikelola, dibangun oleh orang-orang yang punya hati tulus dan ikhlas. Ulama-ulama, masyarakat berkumpul semuanya. Masing-masing mikirakan di mana kurangnya lagi, di mana kurangnya lagi. Itu ja nang dipikirakan. Sampai tihang ulin nang 17 bigi ini kam kada bapagat, asli lo sebigian. 17 buting, isyarat 17 rakaat. Urang bahari bila bolah masigit tu pasti ampat atapnya. Ya kalo, syariat, tarekat, hakikat, makrifat. Urang bahari tah. Pasir betuyuk, ada urang bejalan di atas pasir tuh, papai ja sidin. Sandal nyawa. Han kesah nih. Kenapa? Ni wakaf ja sidin. Nyawa handak bawa keluar kah pasir nang wakaf urang nih? Han. Kada gagampangan. Sekarang keluar karamatnya Masjid Jami. Yaman, Hadramaut, Mekah, Madinah, tahu lawan Masjid Jami ini. Tahu. Di mana Masjid Jami? Oh, tahu saya, saya pernah ke sana. Oh, kada gagampangan. Semenyaan handak beelang ke Masjid Jami sini. Kada gagampangan Masjid Jami. Nah, jadi kita nih laki tuh ridho-ridho Allah aja nang dicari, bini ridho Allah aja nang dicari. Pina rajin mengurutakan laki, ujung-ujungnya ada duit kah jar. Nah, ini, iya, bini nang kaini ya nang lalu maunting sugih, maunting sugih. Miskin ja laki tu, kada diheraninya lagi tu. Tapi urang mencari ridho Allah, miskin kah laki, tetap laki, habis ai. Kebetulan laki bangkrut, bunguli urang. Titip barang, titip duit, diambil oleh urang. Jadi bulik ke rumah nol harta, ujar nang bini, kada papa sayang ai. Ujar Guru Juhdi, sugih miskin bukanlah penilaian, yang penting ridha Allah. Kita harus semangat, cari pulang gawian, ulun di belakang. Wih, bini nang becari ridha Allah, tekena bini nang becari harta, becari sugih. Sehari tahan, 2 hari, sabulan, satahun, hilang kada bepadah. Di atas tilam batulis, minta rela ulun tinggalkan pian, ulun kada tahan hidup bersama pian, makan kada, minum kada. Oh, Padahal hanya setahun, 15 tahun laki maongkosi sudah kada diingat-ingat. Nang bapanas, bahujan, mamakani bini, kada maingat-ingat. Setahun aja kada temakan ya, gara-gara kada basinghaja jua bangkrut, tinggalakannya oleh nang bini. Masya Allah, laki akhirnya bagantung di pohon lombok. Babila matinya. Nah, jadi generasi-generasi muda yang sekolah, kuliah, kemudian cari kerjaan, usahaakan jangan ada korupsi, jangan ada maambil duit urang, duit urang diambil. Jangan sampai memikirakan ini dan itu. Yang penting gawi, bisa. Ya Allah, nang bubuhan bidang maaspal, aspal nang dipikirakan, nang bubuhan mesin, mesin nang dipikirakan, nang apa lagi? Pokoknya nang ahli-ahlinya. Ya Allah. Masing-masing keahlian. Nah, nang babisnis, bisnis. Nang wajar-wajar. Mencari ridhanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insya Allah, ulun yakin kita Banjar ini semenyaan maka itu punya hati. Cuma kita sadar, godaan dari kanan, kiri, muka, dan belakang datang menyerang kita. Maka dari karena itu, kita semua berdoa sama Allah, "Ya Allah, jagakan, ya Allah, ulun jangan tergoda. Jangan tergoda oleh rayuan, gombal, dan segala macam." Kadang-kadang, nah, diantak urang harta, nah, ulama, nah, guru, 10 M. Napa nih? Pian tolong patuaakan di majelis nang kaini. Apanya? Nang haram supaya dihalalakan. Nah, bila pian patuakan ni 10 M nya. Mun ulama nih gila harta. Tambahi lagi kawakah ya. Berapa jurang? Ya, 50 M. Oh, gampang. Isuk kena ulun transfer. Asal anu pian sampaiakan ubah hukum begini-begini. Takana nang mau, mau tak? Becari kitabnya, becari dalilnya, diada-ada ai dalil. Akhirnya, iya. Nah, ini ulama. Begitu juga rakyat, begitu juga pejabat. Mun sudah dihantak urang duit ikam 100 triliun, hadang dulu lah, ja istikharah dulu jar. Nah, sawat istikharah tu sudah godaan tu. Takana bini pulang, lakasi yang ambil. Kita perlu mobil, kita perlu rumah, lakasi. Hadang dulu ku nelepon guru. Kada usah menelepon guru. Kena digoda oleh guru pulang. Aja percaya aja, hukumnya boleh aja, jar nang bini. Bini alim kada, napa kada, bunyi membulihakan. Tapi yakin ulun, kadada hal seperti itu. Kan jadi nang alami-alami aja. Hidup kita bukan harta yang jadi utama. Berapa banyak orang punya harta, tapi apa yang didapatnya? Kada tenang, uyuh, lapah. Karena sugih itu seberapa gerang batasnya? Kada ada. Karena bila sugih nang dicari, kita bakal dikatakan miskin kalau ada yang lebih sugih daripada kita. Tentu misalnya sugih pun berapa triliun, berapa miliar kita di tangan, tapi ada nang lebih daripada kita, masih miskin kita disebut orang. Masih kalah kita disebut orang. Akhirnya sasah pulang, cari pulang, dapat lebih daripada yang kita kalahakan tadi. Menang kita, kalah inya. Inya bapikir pulang melawan. Sampai kapan? Sampai malakal maut datang menjemput. Artinya sia-sia usaha. Orang cari ridha Allah kada kaitu. Bah, sudah mun pengusaha dapat misalnya 100 triliun, manyaman mana sudah. Bausaha jalan, oh jadi ada fakir miskin julungi duit. Ada anu urang nang kaya masigit, langgar, pesantren julungi duit. Nah, baik membari nang kakaya itu, nyata masuk surga. Paling kada jar bubuhannya, "Ya Allah, mudahan pian masuk surga. Oh, mudahan pian masuk surga. Amin." Nah. Jangannya urang ziarah ke Palampaian rajin minta kala membari duit nih. "Pak Haji, mudahan naik haji, Pak Haji. Mudahan nang sakali jadi dua kali, Pak Haji." Ya, no, itu ta. Salah doa sakalinya. Nah, jadi Mari kita sama-sama niat yang benar dulu. Innamal a'mal binniyat. Insya Allah, dengan niat mencari ridha Allah, semua akan berjalan menjadi baik. Insya Allah, kawin mencari ridha Allah, beranak mencari ridha Allah, berusaha mencari ridha Allah. Semua tujuan cari ridha Allah dulu. Tapi kalau sudah menganggap sugih bagus pada miskin, pujian lebih bagus pada hinaan, sehat lebih bagus pada sakit, ya itulah yang bikin kita jadi salah. Tasalah jadinya. Lalu nang mana usaha bacari sugih, takutan miskin. Nang pina begawi-gawi supaya dipuji, takutan dihina. Nah, nang pina menjaga kesehatan supaya handak sehat, takutan garing. Kada harus. Yang penting perintah Allah dilaksanakan. Jaga kesehatan. Apa yang dicari? Ridha Allah. Kalau sehat, alhamdulillah. Kalau tetap garing, asalkan Allah ridha. Aku kada mempermasalahkan sehat dan garing. Aku beobat bukan karena mencari sugih, mencari sehat. Aku beobat mencari ridha Allah. Sehari di rumah sakit santai, 2 hari di rumah sakit santai, tenang, karena punya jawaban. Selama ridha Allah ada, kadada mempermasalahkan sehat dan miskin. Apa? Garing. Tapi kalau sudah sehat nang dicari, sehari, 2 hari, muyak. Sampai beucap, "Bungul saku dokter di sinilah," jar. Lain menyalahkan sama dokter. Kenapa? Sehatnya kada sing dapatan. Malah inya bertambah garing, bisa dibunguli dokter ja atau tersalah obat, macam-macam sangka. Semua itu karena innamal a'mal binniyat. Nah, jadi harta itu apabila sudah kita dzon raja atau bubuhan pejabat yang telah banyak melakukan kezaliman dan ketidakadilan, maka hartanya itu dikatakan haram. Karena apa? Karena faktanya inya memang jolim, faktanya memang inya kada adil, faktanya inya memang kada benar. Bersalahan jika didapat hartanya itu daripada usaha yang halal, misalnya seperti berniaga dengan syaratnya, dagang tentu ada ilmunya, atau didapat dari berbendung, artinya behuma, bekebun, dan barang sebagainya, misalnya maklar, boleh ambil barang di toko orang. Nah, ulun manjualakan barang pian, jualakan aja, pokoknya jualakan, unda tahunya lawan nyawa 10.000 aja, nyawa berapa kah menjual, unda ridho dunia akhirat. Kawa menjual 15.000, nah ulun kawa menjual 15, julung 10, ambil 5.000, beridhoan kita toh. Nah, iya kalo, nang normal. Pokoknya yang penting jujur dan terbuka, itu aja. Nya bila terbuka nih nyaman. Kada sing bubukaan ini nang santuk. Masalah, wallahu a'lam bissawab. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah, la ilaha illallah.